durmadan değişen bu kentte Selvilerin anılarıyla uğuldayan bir sokaktı. Yüksek ve kül rengi yapıların tepesinde ikindi, sarı bir ışıkla vururdu pencerelerin donuk ve sessiz krater gölcüklerini. Orada yaşlılar otururdu, tozlu iğne yastıkları ve güz sararmış martıların eğri yağmurlarıyla gelir tarardı yüzlerinde unutulmuş sepya boşluğu. Karınlarına ölümün tohumlarını ekerdi aşağılarda, hafif bir lağım kokusuyla karışık kahve ve anason çiçekleri satılan küf rengi ırmakların sokağında ehliyetli kurbağalar, safa pezevenkleri ve geçmiş kaçakçıları. Arada inatçı Arnavutların durmadan yenilediği kaldırımlardan gülleri öselenmiş kadınlar geçerdi, fark edilmeyi bekleyen erken kararmış lice gümüşleri genç kızlar. Kanlı bayrakların yelkeniyle arada tersane işçilerinin kadırgaları geçerdi ilk yardıma doğru. Siren sesleri Sivaslı kapıcıların granit belleğine bulanık izler bırakırdı. Günlük işlerin bittiği saatlerde yani geceleri sokak bir kerane gibi işlerdi. Bahriye gediklileri, denizi ve orospuları aynı anda gören evlerin duvarına arabesk bir savaşın tarihini yazarlardı. Aşk. Binliklerin mor jileti çalışırdı kapılarda titreyerek ve derin bir yarıkla açarak feodal zamanın surlarını sabahın eteklerine ulaşırdı. Oradan başıboş çocuklar çıkardı, yaşamın çöpçüleri, doğulu çocuklar plastik ayakkabıları ve kendi gövdelerindeki ölü ana sıcaklığına sarılan kollarıyla süpürürlerdi gecenin artıklarını. Solgun iğneleriyle ilk ışıkların dikerdi ağırbaşlı halk, kentin zarını yeniden ve gün başlardı. Orada sevdim seni, sokağı denize bağlayan geçitte orada, geceyi gökkuşağına bağlayan günlerin saçını hızla örerdi zaman. Sevecen, sorgulu, uysal yüreğin bir çimen türküsüyle açardı soy ağacının gizli bahçelerini çılgın bir büyücüye. Orada kan ırmağından geleceğin şarabını çıkardım ve yanan günlerden altın. Bir şiir çıkardım güzelliğinin kapalı yapraklarından. Bozkır ortasında ırmak, kuyu dibinde gökyüzü, bir özgürlük esintisi zindanların avlularında. Unutma, ben yok olunca değişince kent ve bir yoksulun o günlerden sana bağışladığı söz ülkesi yitip gidince sonsuz ve isimsiz bir deniz kalacak. Bir de çam ağacı benim sularımla öpüşen.